Meic guayna ta, Kaipouc Khrista zanc khou rui na kumna thuanc riu the, sei ni kumna Sunday tuang ganv gaymei tiiloumei khang ta Ravguangc ta thuanc riu the. Sei tuang program hei kumna meic guayna zauc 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 khou, Rongmei Christian Fellowship Delhi Sunday Worship Service, 31st February 2021. 21st rui de, sa the. Kumna, ganv tei 12 PM to 1 PM kumna kai bam ni. Kumna aniu guay ta, kat kai mei tuang, program kat kai mei tuang, kau dau ni, kumna tei, mathang mathang sw aniu ta kai bam ni. Leaders tei, ding bammei, za zai damei, ai kumna la ni the. Praise and worship team kaganv nai ni, mi tei worship team mei na kaganv nai ni. Intercessory prayer tuang kaganv tei kumna, Mistress Amang Riu Golmei nai kamei tei kumna la ni. Kumna hei luai tei aniu gaychamv sharing tuang kaganv nai ni. Thuanc Kulung Juda Pamei, chakhwang sw bammei aniu pastor kamei kumna zat zat, mi tuang kaganv kumna la ni. Hei ti luai tei aniu guay closing song tuang kaganv nai ni. Hymdai khou 340 mei guay kumna zauc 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 ni. Hei ti luai tei benediction tuang kaganv tei pastor na la la ni. Mi hei aniu ta online service sw sw tei kai bam nimei tuang, program hei mathai sw bam the. Kumna gay the, kumna aniu program hei, tat kai gay khang Ravguangc khou aniu tuang pu du du guay, Ravguangc khou tat kai tik tik khou, khou. Tingsaeng zaeng rui bammei, Ravguangc, Poubauhmei nang tuang suaihiam nang tuang suaihiam bam ni. Aniu hapta sa sa sa, taanv rui na nang tuang sini, nang rui na nzianmei, nang na aniu ta kaw guang riu lana, nang khou huayney sa khang, nang khou suaihiam nai khang, hei kumna kaganv ni thei ta nang rui Ravguangc khang tei tei na the. Aniu ta hei, aniu mi tuang service tuang kaganv hei, lu zay zay numei tuang, lat saloumei, gaychamv sharing swmei, kalumloumei, kaguay ni hei, aniu tuang pum tu, nang khou tiu tiu de. Khatni, mi tuang online khou zauclou bammei, kinglou bammei, kaguay na, suaihiam na tuang kaganv sw, aniu tuang pum, khatni mi tuang kaganv guay hei, Kaipouc Jisu na zauc khou, rap rap hei guay na khang na Kaipouc khou thui thui tat kai kai khang na Kaipouc khou tiu tiu kan e. Amen. Kumna ta, praise and worship tuang kaganv tei, kumna, worship team rui na kaganv tei ni. Hymdai rui khou 148 tei, meic guayna sw sw mak ni. Calvary sing khou ryanra lamna, Twmeipu Khrista ta bam khwan e, Poubauhmei ram kai khou, cross khou kai khou, manmei ta kamei gulou khang e. Thuanlou kaganv khou salou dat khang hymdaih ruh khou 175. Hymdaih ruh khou 175. Dui cho apaap khiu ngammei. Dui cho apaap khiu ngammei, baihmei mak Jisu zay na de. Dui cho tikai thui ngammei, baihmei mak Jisu zay na de. Heman kummei zay e, dun kum tipuan ngammei, baihmei dui puak mak ge, baihmei mak Jisu zay na de. Ata sw tanlou ngammei, baihmei mak Jisu zay na de. Ata kuaklou khang nai khang, baihmei mak Jisu zay na de. Heman kummei zay e, dun kum tipuan ngammei, baihmei dui puak mak ge, baihmei mak Jisu zay na de. Baihmei mak ta phaan kuak khang, baihmei mak Jisu zay na de. Ataanv gaymei phaan lam e, baihmei mak Jisu zay na de. Heman kummei zay e, dun kum tipuan ngammei, baihmei dui puak mak ge, baihmei mak Jisu zay na de. Mi hei ama swn di the, baihmei mak Jisu zay na de. Akhang tunmei chaklou khang, baihmei mak Jisu zay na de. Heman kummei zay e, dun kum tipuan ngammei, baihmei dui puak mak ge, baihmei mak Jisu zay na de. Kataanv khou, hymdaih ruh khou 171, 171. Pou Jisu ata lou o, kunghmei nang cross daeng khou. Pou Jisu ata lou o, kunghmei nang cross daeng khou. Nsa tigaymei dui riang, Ruangmei Calvary khou, cross khou hei, cross khou hei, ahymdai bam sw. Thuanc ku the, worship team rui na kumna zay china zaylou bammei khang ta kumna, zaylou bammei guay tuang kum ni Ravguangc tuang suaihiam tei kumna, meic guayna khou naimei sw kan diu. Kumna ta thu aniu guay intercessory prayer tuang kaganv, kalummei tuang kaganv tei kumna the kumna, nai Amangliu Golmei kamei tei na kumna kaganv tei kumna laloumei sw kan diu. Thuanc ku the niw gayna, Ravguangc ta thuanc kuna kalum cham nalou khou kumna kalum ni khou, magayna, magayna kalum chamlou khang, kalum nimei tuang item ta pau khat lou dat ni. Kumna ta sang sang Ravguangc rui na gavlouna, magayna ta gayna, khouloumei khang ta aniu thuanc kuna kalumlou khou kumna na, tithes offering tiilouna bammei, kumna government service nuna bammei leader nunc guay khang kumna na, ta, kataanv kataanv baina taanna bammei nunc khang kumna na, ta now swnuna bammei kini, kini khanimei khang, operation swnimei khang kumna, magayna kumna kalum chamlou khou kumna, magayna kalung kalung ni khou kumna kalumlouna bam pu khou kumna khwan pana kumna ai kalumlou puni he, magayna kumna kalumlou khou. Ringhmei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e, nang rui na zialouna, aniu pu guay ta hata sang sang kabam kabam baina bam khwan sini, nang rui na asai tingmei, Sunday tingmei gaymei aniu khang tiihowlou dana, nang kai nthanmei bangc khou aniu guang kariuna magayna guang kariu lana huayney chamna, kaganv khang ganv magayna ariu ngamna bam khwan sini, online service khou sini kumna kadam gaymei lou cham khang, nang rui nuhlouna tingmei gaymei tiilou datmei khang ta thuanc ku the kumna, sai kataanv kataanv baina hata sang sang lung khou magayna ta nang rui na zangzaylouna khoulouna bammei khang ta, ringhpouc nang ta thuanc kuna kalum pi tuang the kumna ta nang zanc khou huayney e twmei thu, kalum khang guangmei na ramh nga, ringhpouc Ravguangc ta thuanc kumei le kazauh lana, tiilouna bammei offering tithes ni, lwmmei, lwmmei kaniw tuang lungning khou lwmmei le kazauhna, thuanc kumei le kazauhna tiiguanglouna bammei tithes offering hei ni, Ravguangc na bangc khou silou e, tiilouna bammei, pui pu ramhmei thei kaikhunc guayna khou ni ringhpouc Ravguangc tuang suaihiam bumei ta tiilou o kaniw khou. Laatowna bammei kaniw tuang tanv thei layna, laatowna bammei ta kaniw rui neilou neilouna Ravguangc tuang e twna tiipatlouna bammei guay ruc khou Ravguangc tuang suaihiam bumei ta tiiloumei sw kan diu. Kumlana tiilou kan tina maekmei ta nai mak laki, tiipatlou kanmei tuang khou ta kaniw khou bu buma, bu bumei tuang suaihiam ta timbulou pu o twna ringhpouc na khou silou pui tuang the. Mi na ramh ge sa e, tiilou ni sini kadaw cho makna bammei, kaikhunc ni bam nuh e, heikumhmei guay khou tei ni ringhpouc Ravguangc rui na guang datmei kaganv khou kaniw ni Ravguangc ta thuanc kumei le kazauhna tiipat dat ngam khang nang rui na suaihiamlou pu o twna na khou nai pui tuang the. Poubauhmei mi na ramh nga, mi tuang tithes offering hei sinswna bam nimei, aniu tuang leader swna bammei nunc guay khou tei ni Ravguangc nang rui suaihiam tiilou o, kabam guaymei ramhmei thei Ravguangc hym khang kaniw ni mi tuang sindui silana piu suina piu ngam khang nang rui kaniw ruc khou ni suaihiamlou o twna Poubauhmei na khou silou pui tuang the. Kumna tau hei Poubauhmei kandih ram khou nang rui na aniu maansei khang, kandih khou leader swna bammei, guangc swna bammei ni mpeyna ringhpouc nang rui tiilouna bammei mi nunc guay ruc khou Ravguangc chumhmei khou kaniw dih sinna bam khang khatni, chumhmei cha, chumhmei khou kaniw taanc pat ngam khang kaniw khou ni nang tuang pumtan nang rui na tiilou o, nang ta theymei thei makmei, leader ni mpeyna heikumna naina bam tuang the. Mi na ramh nga aniu tuang, Christianmei ramhmei thei ravningmei nunc guay sini leader swna ni mpeyna heikumna naina bam tuang the. Hei mi nunc guay khou tei ni Ravguangc na tuang chuzaenghmei tiilou, kaniw rui dih sinmei ganv khou rui na kandih khou simei tuang ryanramei tuang azuh guang nuhmei khou rui na kaniw ta nang rui na zay reylou laki chumhmei ta kaniw rui guangc swna bammei ganv khou mi tuang kandih ram khou chuzaengh nga gaymei tuang lalung khou lung ngam khang nang rui na kaniw guay khou tei ni leader swna bammei nunc guay khou tei ni nang rui suaihiamlou o twna Poubauhmei na khou silou pui tuang the. ma Ravguangc mi na ramh nga tana khou huayney e, mi tuang bam khou aniu masei nunc guay ni nurse lana bammei ni nai e, karamh e thei, katuang tanduan tanduan bai bai lana, kataanv kataanv bai lana, taanv lana bammei ni azuh nai e, hei nunc guay khou tei ni Ravguangc nang rui gaksilou o asei, guang lana nang ta thuanc ku cham nina, kalum cham nina ni bam nuh e, kaniw tuang tanduan khang puni tabui bui khang ni kaniw ni huayneymei tuang dam laa taw nina bam kan e, kummei sa kathu Poubauhmei Ravguangc tanduan thei layna, guang tang makmei ni nai bam e, kum bam sini Poubauhmei Ravguangc nang rui kaniw guay khou tei ni, tamei ruaimei kathuic khou nang rui na, tan zu zuna rui zu zuna rui ngam khang ni nang rui pung guay rui gaymei ni nang rui kaniw khou ni suaihiamlou pu o twna Poubauhmei na khou siloupui tuang the. Mami na ramh nga ta hei Poubauhmei nauna bammei, kini hei, kini hei, operation swna sw nimei tuang, kazanc thu Poubauhmei Ravguangc aniu thei tang mak bam khwan si Poubauhmei nang thayna bam e mi zaeng rui. Kakhou kini nauna bammeipu khou tei ni Ravguangc na tuang suaihiamlou o, nang rui na tigaylou o, kakhou kini, kamei rui operation swna bam khwan sini kakhang nurse ni di the, doctor ni di the, kage naimei guay ta Poubauhmei Ravguangc nang rui na, pu ramh pu diu, tabui bui pu diu, kage naimei guay ta nang rui na kakhang tiilou pu diu khang akhatni katuang kini hei Poubauhmei Ravguangc, operation swmei ganv khou ni nang rui na suaihiamlouna katumc ni gay dat khang kazam kazay guay puni Ravguangc taanc pat nimei khou guay khou ta Ravguangc nang rui na khoulouna katuang duan guay khatni taanc pat nimei guay khou tei ni nang rui suaihiamlou pu diu twna Poubauhmei na khou siloupui tuang the. Aniu masei guay khang kungmei ramhmei thei, heikumhmei tuang taanv taanc pat nimei ganv khou lung gaymei tuang tabui kum ni cho twna kakhatna lung gaymei tuang ni nai bam e. Kummei sa thu Ravguangc na khang thu ngam mak tuang khat si mak ge Poubauhmei Ravguangc. Nang khou silou lana khang ramhmei thei nang khou tiguay lana naimei ganv khou Ravguangc rui na kungmei azuh kaguay ni siu nana talou puni de twmei ta lwmmei kumna Poubauhmei Ravguangc nang rui kakai kaikhunc khou sindui silam pu diu, kage naimei guay ta Ravguangc nang rui tinthuilou pu diu twna Poubauhmei na khou siloupui tuang the. Mami na ramh ge baih baihmei naw swnuna bammei ni azuh nai bam kan e, aniu rui thaymei thay makmei ni nai bam kan e, mi nunc guay khou tei ni Ravguangc rui na kaniw tuang swnu kaguay ta tiku tigaylou pu diu twna ringhpouc Ravguangc na bangc khou siloupui tuang the. Lwmmei suan khwan sini Poubauhmei Ravguangc ta, kalum khang item kanei kathumh hei Poubauhmei Ravguangc na zanc khou lungning khatna swna aniu magayna rui huayney kai kan the. Aniu tuang ravsuai guay ta ringhpouc nang rui swlou daw lana suaihiamlou pu diu khang ringhmei Ravguangc Jisu Khrista bangc khou mi guay tiguay lana naipui tuang the. Amen. Kumna gay the, aniu tuang nai rina ni ravsuai the, kumna suai suina suailou the, aniu tuang phuamling hei kumna suaihiam gayna laatowna bam puni, kumna, bumaengh tuang luan khou ni tabui bui lou ni, mpeyna kumna kaluan thauna bam puni twmei, mi lung khou ni lunglaymei mpeyna nai the. Kumna taw thu gay the, aniu tuang kaganv tei hei khou tei rina kumna, hei ti ta kan the. Kumna taw thu sharing tuang kaganv hei, gaychamv tuang kaganv hei kumna, Thuankulung Juda Panmei, Pammei, kumna aniu tuang pastor kamei tei na kumna kaganv tei guangna silou tamei sw diu. Neihla the, aniu tuang sei worship service hei ni gayna, mathang mathang gayna takeina bam the. Ravguangc tuang suaihiam e, Ravguangc zanc hymdaihmei sw kandiu. Aniu worship team guay rui na lu lat sasuan suina the, kalumloumei nai rui ni kalum suilou the, zaucna bammei guay ni suaihiam latowna neihlana kai kai khou bam kan e twmei hei ninglou pi tuang the. Aniu tuang online worship service kadam lana bammei hei aniu Delhi khou na ram mak ge. Kabam baih baih thangc, city baih baih thangc bammei guay rui ni kadam lei lana bam e, zauclou bammei guay tei ni, Khrista zanc khou rui na thuanriu pi tuang the. Asei Sunday tuang kaganv gaymei khou Ravguangc tuang gaychamv, kaphian cham dat khang, sharing sw dat khang aniu program committee rui ni khang kadaw gaymei tiilou bam dat the. Kaneimei khou kaniw ni thuanc ku pi tuang the. Sei hei aniu Old Testament khou, pari guangc akhat tuang pari hei aniu phian zauc khou tu tuang the. Kummei ganv khou, hei meipu tuang guangc, guangc swloumei khou tei rui na katuang panty khatni kamei rui na Ravguangc hu khou maansei ru khou taloumei tuang katuang kaimei kumei tei kasek phian cham khou na kariakmei tuang the. Aniu Bible sina bammei guay rui Second Chronicle chapter 26 tei thei khou lou bam pu o. Bible si makmei guay rui na kinglou pu tho. Mi hei guang akhat tuang pary kamei rui taloumei tuang tei aniu kathay zauc khou ta kariakmei tuang se. Kaneimei Chronicles, Second Chronicles chapter 26, chapter akhat tei pulap kathay puni the. Chapter akhat pulap kathaymei hei kaganv mpeyna gut ni de. Ki verse kaguayna tei palak he. Ki niw palou tina gang, palou, patowlou nuhmei kasei ta pakei ra khou tei tuang the. Kumna, latdyn swna sei tuang, latpi swna aniu kathay chaklou khang, saploumei lat khou, lack of thankfulness to God can lead to pride. Lack of thankfulness to God can lead to pride. Samei, mi ki ram akai Ruangmei lat khou sa bi ganv khou, Ravguangc ta thuanc kumei hei kaganv kathuicna khou thuanc ku ni nai ti tuang e. Ravguangc ta thuanc kumei hei kaganv kaganv khou na thuanc ku bammei ta tho, kamei le anei kak khou relation tei maintain sw sw tuang mak khe. Mi tei sw mak khe ta tho, daihriu swmei, chauthuakmei rui na aniu panty tei sin gut nuh e. Kum zaeng rui na, lack of thankfulness to God can lead to pride tuang the. Mi tuang latpi khou aniu dim khou ti tuang the. Aniu how e chapter 26 khou, guangc Uzia, Uzia samei rui na Juda guangc khou, Juda tuang kandih khou guangc sw the. Aniu rui thay e, Jihudimei, Hebrewmei guay hei guangc Solomon tang rui na mathang mathang patmei khou tei guangc khin kanei pat the. Northern Kingdom khatni Southern Kingdom pat tuang the. Southern Kingdom khou patmei tuang pary the. Khoutei, guangc hei, guangc Uzia samei rui na kapu Amazia samei hei thei the. Mi ganv khou kamei tingkum 16 years na khou rui na guangc sw the tu e. Tuang pary tei kaguayna palak khe ki sa sam gay ra khou. Kum rui na, Israelmei guangc pang khou guangc sw gay sw saek liangmei pu khat the tu e. Manasseh samei pu rui ni 55 years swlou e, tiki 52 years, tingkum 52 guangc sw saekmei swloumei hei guangc Uzia kan the. Guangc David, besides David ni, guangc sw saekloumei hei Manasseh swlou e, Uzia samei pu di hei ni, sei guangcmeipu hei ni, tingkum 52 guangc swlou e ti tuang se. Sw saek hakloumei pu the. Kamei hei, kapu kapou, kasei kumna Ravguangc tuang hu khou taanv chumh taanvmei pu guang the. Kum rui na, taanv chumhna taanvmei pu the. Kum rui na, niw verse 3 khou ta sa the, verse 4 khou tei, And he did what was right in the eyes of the Lord. Kapu kapou guay rui na taloumei tu kumna Ravguangc hu khou chumh zingmei pu swna mei guangc hei taanv thau e tu e. Gayna, aniu tang kei khou, aniu sa zauc kei khou mi ganv khou Ravguangc rui suaihiamlou tina, kamei ti hei ningting naimeipu, successful, one of the successful guangc, one of the successful king swna mei lungc guang the. Mi zaeng rui na, he sought God as long as he did, he prosper. Ravguangc le kanei kak khou gaymei tuang maintain sw bammei san Ravguangc rui ni suaihiamlou the tu e. Verse 4 khou nai the. Verse 4 khatni verse 5 khou nai the. Verse 5 khou tei, He set himself to seek God in the days of Zechariah, who instructed him in the fear of God, and as long as he sought the Lord, God made him prosper. See, Ravguangc ta anana bammei ganv khou, Ravguangc ta thuanc kuna bammei ganv khou, Ravguangc ta maintain relationship gayna maintain sw bammei ganv khou, Ravguangc rui na kakhang prosper tiilou e. Aniu thaylou khou, kummei tiki, maansei akhat rui na prosper swna, success swna bammei ganv khou, failure hei guang pwkhang khatsi ninglou mak ge tu e. Tiki thu, Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta acknowledge sw taanv guang lakmei ganv khou, failure khang suang sini mei tei nana simei tuang khou maansei panty hei zalou e tu e. Ta guangcpu hei chuchuina bam the, Ravguangc ta kamei thuanc ku the, mei ganv khou Ravguangc ni katang suaihiamlou the. Aniu mathang mathang pa kei ganv khou kamei hei, verse 6, 7 ta pa kei ganv khou, Israelmei ta zauczihmei guay, Philistinemei, Ammonitesmei, ramh mak ge thei baihbaihmei zat azuzu guay kamei rui na rih kadaw rana rih ni ngam the tw e. Kum twna, his achievement brought him fame. He was successful in war and peace, in planning and executions, in building and planting. Kamei ti hei Ravguangc rui siamlou bi ganv khou, zaat baihmei, Jihudimei guay ta, zauczihmei guay ta, Palestinemei kummei, Ammonitesmei kummei guay ta rih sw ta the, man khou rih ni ngam the tw e. Ganv khou, ata aniu how the, verse 7, God helped him against the Philistines and against the Arabians who lived in Gurbaal and against the Meunites. The Ammonites paid tribute to Uzziah, and his fame spread even to the border of Egypt, for he became very strong. Ravguangc tuang latpiuna kamei hei taanv taanc bi ganv khou rih ni ngam the, zauczihmei guay azuh tei ni ngam the, kum tina the, puni napbi ganv lung puni. Mi tei, aniu pak kei khou, verse 10 khou ta how e. Kamei hei, kla sa kan the. He was good in planning and executions, in building and planting. Kaisan kasiamhmei khou, khatni kairau, napbi tanmei khou ni, guang khat de ki thauna ngaimeipu, katuang kamei rui saloumei guay ni implement swmeipu the tw e. Verse 10 khou tei, and he built towers in the wilderness and cut down many cisterns, for he had large herds, both in the Shephelah and in the plain. And he had farmers and vine dressers in the hills and in the fertile lands, for he loved the soil. He was successful in building towers. Towers hei kage nai, kanai guang khat. Meic simei guangmei ta zauc khang. Khatni, he was successful in planting. Kailau tanmei guay tei kamei zian lana, fertilizer gaymei guay ta supply sw lana, mi tei rui na tingkum tu biu khang stock swlou bammei. Ningtingmei guang akhat bam kazauhmei the ta tuang e. Mi ta Ravguangc rui zianloumei pang rui the. Mi ta verse 10 khou ta ni how e. And verse 11, moreover, Uzziah had army of soldiers fit for war. Rihmei ni peyna ready swlou e na sa e. Ningtingmei guay, leaders guay hei maansei, verse 12 khou ta, maansei 260 nai tw e. Army guay hei, 337,500 nai tw e. Army 3,07,500 ready to make war every time. Aniu rui how e, kai kandih India khou ni, rihmei guay army rui na, ruan ta bammei ganv khou aniu khang kathak thak katu hapna zauclou e. Chaeng din ni ka, army guayna ta bammei ganv khou, kage nai twna kandih border guayna ta bam tuang e. Guang Uzziah ganv khou sini, army 3 lakhs, 300,000 hei fit for war hei ready swna nai bammei tw e. Ravguangc ta zianmei guang, Ravguangc rui na siamloumei guang, rap guayna tang khang, tuzan khang, rih swmei guangmei ganv khou, ding adang khang, ready rap guayna nai bam the. Kumna verse 14, and Uzziah prepared for all the army shields, spears, helmet, coats of mail, bows and stone for slinging. Rihmei nai rana khusu khulai mak tha nuh mak ge. Khusu khulai ni, adangmei tuang, bui bang, helmet, kage naimei guay. Guang David rui na silana sling swmei heikumhmei tuang khusu khulai guay nai the tw e. Mi hei sei, country guay ni, taw taw present modern kandih khou ni, akhiam adang bammei ta the. Nuclear power gay khang, Rafale missile gay khang, tamei gay gaymei la pak khang sw bam kumna, hei dau tini sw bam guay the. Meic simei ta sw gay khang, meic simei ta khiam, katuang guangcdic ta singngaeklou khang kummei tuang potsei guay ni naina bam the. Hei ta aniu verse 14 khou thau e. And verse 15 khang kaimei ganv khou ta, in Jerusalem, Jerusalem hei kaniw tuang kaidai the, he made machines invented by skillful men to be on the towers and on the corners, to shoot arrows and great stones. And his fame spread far, for he was marvelously helped till he was strong. See. Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta zianna, Ravguangc tuang lat piuna taanmei ganv khou, Ravguangc rui siamlou the. Asa kaluai datmei ganv khou, tuzang khang nai the. Lau, kailau samei guay, kailau tatmei guay ta suaihiamlou the. Rihmei guay ni ready khou nai the. Khusu khulai guay ta khang nai the. Kai gay samei towers ni kasiam the. Kum twna verse 15 tuang guaymei khou tei, kazanc ni tat the. And his fame spread far. He was marvelously helped till he was strong. verse 15 phau ta ni how the. Kamei rui swsuimei guay ta Ravguangc rui suaihiamlou the. Ravguangc ta thuanc kuna lungc tina e. Tiki, verse 16 khou tei, but, tiki twmei tuang latkaeng guang the khou ta. Verse 16 khou tei, but when he was strong, see, but when he was strong, he grew proud, proud to his destruction. See. Kla sa kan the. Kamei rui na kazanc tat the, Ravguangc rui suaihiamlou the. Kumna mei lungc khou ta, ataw thu kakhou daihriu swmei hei guang the twna. Verse 16, but, duinamei tuang latkaeng de ki khou ta ram guan kazauh the. Gay hak bammeipu ta, gay hak bam kanei tiki, Uzziah became pride was rooted in his lack of thankfulness. Ravguangc rui suaihiamloumei guay tei, kamei rui thuanc kuna bammei tei, tam kei tipui zat the. Tam kei tipui zat rui na, daihriu swmei rui na, kalung khou tei gut bamlou the. Kummei ganv khou thu, daihriu swmei gut kani thu, Ravguangc ta thuanc kumei hei, amu gang ni khang the. Kazanc hei tat tipui zat rui na, Ravguangc ta mu khit khit guang ni khang the. Kummei ganv khou, katuang bungc khin tei, khatni kapumc khou Ravguangc rui na punishment guangmei tuang tei, verse 16 khou rui na, luaimei ganv tei ni how the. Verse 16 tei, but when he was strong, he grew proud to his destruction, for he was unfaithful to the Lord his God and entered the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense. See, taw thu, hei ni sw sui bammeipu so, kazanc tatna Ravguangc rui suaihiamlou twmei ta, kham khou thu kamei rui ta rakmei tuang tana ta thina si. Ravguangc tuang nthanmei tuang kai khou, agaw rim rui mei teina, amu guay, Levi kaikhwang, Aaron khatni katow kana guay rui tanamei tuang taanv duan khou ta, kamei guang khat swna, gutna, agaw ta gut tei the tw. Katuang thau ru mak khe. Kamei guang de tiki thu, Levites guay rui tanmei tuang, Ravguangc rui kadauhloumei Levites kaikhwang rui tanmei tuang taanv tei, ngam cham chamna gut tipui zat the. Aniu verse 16 mathang thang pa kai guay how puni. But Azariah the priest went after him with 80 priests of the Lord. Amu guay rui na guang e, gut liu twna sa e tw e. Nthanmei tuang ravchapang khou, agaw tei nimei, tabui bui sunmei khou thu, amu tuang taanv de, guang tuang taanv mak ge sa de ki. Lamhianna, ta rap sa de lamhian ba, lamhianna ta gut the tw e. It is not for you, Uzziah, to burn incense to the Lord, but the priests, the sons of Aaron. See. Amu guay rui tanmei tuang taanv tei guang bam sini kamei taanv nuh mak ge. Ke kamei rui gut taanv the. Gut taanvmei ganv khou tei, amu guay rui sa e, huay bam khang e, kanaeng, katan hei pam khang e. Hei guang kham nang khou tu nuh mak ge. Mi tu amu tuang taanv de, Ravguangc rui kapahloumei rui na taanvmei tuang taanv de na sa the tw e. Kummei ganv khou tei, guang Uzziah hei, o, kum ding e ni, ai guang khat swna ai mi hei taanv nuh mak ge ni twna kakhan kaimei tuang makna, kalung puam the tw e. Verse 19 khou tei, Then Uzziah was angry. Now he had chiseled in his hand to burn incense, and he became angry with the priest. Amu guay rui na, mi thu guang tuang taanv mak ge, mi thu amu guay rui taanv tuang taanv de na sa bi ganv khou tei, kamei hei neihlamei phaan tei, kamei hei lungniamh kaina swnmei phaan tei, kalung puam the tw e. Kalung puammei ganv khou, repent sw mak khe tw tuang e, kalung puamna bammei tei, kamei hei sw the. Kummei ganv khou tei tabui guang tha, Ravguangc rui nuh bammei tuang taanv tei kamei taanv tina, mi hei daihriu sw khou rui ai guang tina, ai ramh guayna taanv nuh de twmei kakhanmei za thi si. Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta thuanc kuna makmei tuang taanv taanv ni thu, daihriu swmei hei aniu lung khou ni nai the. Guang Uzziah khou nai the mi ta. Kum rui zaeng khou na, tabui sw tha. Verse 20 pa kei bi ganv khou, And Azariah the chief priest and all the priests looked at him, and behold, he was leprous in his forehead. Kading khou tei Ravguangc rui na, Ravguangc tuang dandi phang thina guang a, kading khou leprous phaan gay the twmei, kasan bungc khou kaimei, kapi khou kaimei, kading khou rui na phaan gaymei hei Ravguangc rui punishment ti the. Charynmei tuang e, katumh hak de. Kum kei bi ganv khou. And he was leprous in his forehead, and they thrust him out quickly, and he himself hurried to go out, because the Lord has struck him. Ravguangc rat piu ti mak zaeng khou na, phaan gaymei ti guanglou the. Ta pa kei ganv khou, kana Jotham samei pu rui na guang sw de the, kamei hei, guang bam sini, guang tuang duty, guang tuang taanv tei ta nuh mak khe, kazaeng thu phaan gay timei zaeng khou na. Leprous sw timei zaeng khou na, royal duty khou rui na kamei hei tat pat the, kalana bam the, kumna kapanty nai san, kamei hei kalana lungcna na, thei the tw e. Thei bi ganv khou, kapu kapouc rui phutloumei tuang tarou daeng sw phut nuh makna, na thu na bam de ki thu, field loupu khat khou phutlou the tw e. Samei tuang pary khou aniu thay e. Kamei ti hei Ravguangc, guang Uzia tuang zauc han da khou, kamei hei Ravguangc ta zianmeipu, Ravguangc rui suaihiamloumeipu guang akhat de. Kamei hei successful warrior and city builders. Kamei hei organize sw suimeipu, laupuk lauzaeng khou taanv taanv chuyna, napbi gayna stock swlouna sw bammeipu, guang sw sa liangmei pang khou kazauhmei tingkum dei ngan ringu kanei guang swloumeipu de. Ravguangc rui suaihiamlouna kazanc ni tat the, kum ganv khou tei Ravguangc ta thuanc kumei hei, mei ntamv kei the, kazanc tat tibi zaeng khou. Kummei bi ganv khou thu, daihriu swmei, chauthukmei hei guang the. Guang tibi ganv khou tei, kamei hei Ravguangc ma khou talakmei tuang taanv hei tat the. Kummei ganv khou Ravguangc na kading khou punishment ti the. Phaan gay kan the. Phaan gaymei ganv khou tei, kapanty nai san, kanow kana daeng khatni katuang guang khin khou bammei guay khou tei kamei taanv taanv nuh mak khe, phaan gaymei thu karana bam bai ta the. Panty nai san, panty nai rou san, mi khou tei kamei lung ta the sa e. Kum ta tho, guang Uzia tuang pary khou rui aniu tabui thaylou khang nai pang sa e. Guang pu sini, Ravguangc rui suaihiamlou bammei pu sini, daihriu sw khou rui na, phaan gay rui na kapanty hei mut kan the. Nang aniu thu guang kumna ni aniu zanc ni tat mak, guang kumna ni lungc gay mak, guang kumna ni kai gay sam gaymei lungc tow mak. Kum sin thu, Ravguangc ta thuanc kumei thu nang aniu ni mei tuang same privilege nai de tuang e. Ravguangc rui suaihiamloumei tei aniu khou ni, aniu khang kari naimei ta Ravguangc rui tiilou bam e. Nang aniu Ravguangc ta thuanc ku tat tan bam dai. Nang aniu Ravguangc ta thuanc ku bung e ta tho, aniu khou daihriu swmei rui na aniu lungc khou gut bamlou kani ta tho, neih khat neih khat ntamv kei puni twmei salou nimei tuang the. Kummei zaeng rui na, even successful people must acknowledge the role of God has for others in their lives. Guang akhat rui na, kamei guang de katuang power peyna nai de tiki, amuh rui na taanmei tuang taanv kamei taanv lak ni nai na, kamei taanv khou rui na kamei phaan gaymei hei Ravguangc punishment tii ki tuang the. Kummei zaeng rui na, kamei guang bam sini kamei taanv lakmei tuang taanv tei taanv the. Ravguangc rui na punishment tii kan the. Guang Uzia tuang pary aniu kingmei ganv khou, guang Uzia thu bai de, ai thu bai de aniu lungning khou lou e. Mi chapter pa ganv khou, ai thu guang Uzia suang gay tiki, mei rana kakhatlou khang sw e zianmei guay. Mi tu kum nuh mak ge. Guang Uzia khang suang aniu sina lungc bam ni nuh e. Heipu thu peyna success meipu de, ki lam akhat khou talou la bi ganv khou, kapanty nai san phaan gaymeipu sw kan e. Kum zaeng rui na, no matter what your position in society, in your family, in your church, God expects you to honor, worship and obey Him. Mei tuang role ta taanv suina taanv na de. Daihriu sw e ta tho, Ravguangc ta thuanc kumei hei rav kei ta tho, backslide tuang lulung kei puni the. Mi ta kei kare tho mei rana daihriu sw, Ravguangc ta acknowledge sw ni makna guang puni the. Mei ganv khou ta tho, aniu panty ni suai puni tuang the. Aniu rui how e, guang Uzia rui na taanv taanv suailou bi ganv khou, phaan gaymeipu swna lungc kan the. Kummei zaeng rui na, he is remembered more for his arrogant act and subsequent punishment than for his great reform. See. Kamei rui na taanv suailoumei taanv azuh ta khang suang, taanv akhatna taanv suailoumei khat rui na katuang history khou gay the tw e. Gay taanv azuh talou kamei khang suang, taanv khat taanv suailou khat rui na, tui sa khou cho, Asei guay rui ningtow key the tw e. Aniu Mark chapter 13 verse 13 khou how e. Nang rui na taanv gaymei azuh peyna talou bam sini, khamhmei ganv khou taanv suailou puni the, nang khang swan mak e, hyloumei tuang ni nai. Nzianmei guay, aniu panty hei ni, aniu Christian kaikhunc khou lungcna, puanlouna daic thau bam nuh e. Tiki meic ranv meic ranvna tuang taanv, khatni Ravguangc rui suaihiamloumei ta, nang kummei tuang thiak khou Ravguangc ta thuanc ku bam tu cho, Ravguangc ta acknowledge sw bam tu cho twmei aniu thaylou khou twna kariakmei tuang the. Ravguangc ta thuanc kumei hei zanc khatna ra mak ge. Ravguangc rui na ta suaihiamloumei ganv khou, nang rui kahawmei tuang puat tei phangmei ganv khou Ravguangc ta thuanc ku bam de. Aniu kadai swna, city dai dai khou latrik sw cham bammei, taanv gaymei tana bammei, Ravguangc tuang suaihiam e. Aniu puipu kailuang thang church khou aniu poupa guay kalum bammei tuang suaihiam tei aniu lou tow bam tuang e. Nang aniu church, local church khou aniu puipu, aniu poupa guay tei thuanc ku the tuang latkaeng na si nang sa bam de. Nang kalum towlou bam de. Nang kaniw khang phone swlou bam de. City dai dai khou taanv gaymei phangna nang enjoy sw bam nuh e. Nang acknowledge Ravguangc ta thuanc ku bam de. Aniu sa khou tu tuang the. Unfaithful, guang zia hei, unfaithful means defending God's holiness and failing to worship Him appropriately. Kamei gay bang the ni tu ku ta bang the ni si. Ravguangc thanmei tuang ravchapaan khou tei, agaw khou teimei hei, gay bang the ni ku tei tuang the. Ki nang tuang role tuang the ni tuang e. Si. Aniu Ravguangc ta thuanc kumei hei kathiak khat khou sw bam sini, Ravguangc rui nuh makmei tuang, kahaw makmei tuang lungc khou aniu lungc bam tu cho. Nuh mak ge. Kum tu tho. Kamei hei kapanty nai sa, guangc swna phat gaymei sw nimei tho. Guangc kai khou lungc nuh makna. Kana, guangc, kana ta Jotham ta guangc sw lana. Kamei hei kapu kapouc tuang tarou daeng khou tu the. Ke thu loupu khat khou phuplou the, tu kamei thei nang ta. Kum tu like many today, like guangc Uzziah kumna backslide swna bammei aniu panty khou pey nai bam tu cho. Guangc Uzziah hei, when he becomes strong, he backslided. When he becomes successful, when he becomes victorious, when he becomes rich, mei backslide sw the. Ravguangc ta thuanc kumei, acknowledge swmei hei appropriate sw makna panty khou katuakmei hei kaza za guang nuh e aniu khou. Nang taanvmei bam tei nang taanv chuyna ta bam nuh the. Nang successful business bam nuh e. Nang successful swna officer sw bam nuh e. Nang kaza za sw bam nuh e. Meic ganv khou ta Ravguangc ta mu khang hei kachaeng guang puni the. Nang lungc gay thau bam nuh the. Heikumhmei ganv khou ta Ravguangc tuang suaihiam ding ni twmei tei, not only one day, not only one month, not only one year, every day acknowledge swna lungc bam o na sa e. Otherwise, Ravguangc tuang timing ta aniu sa ngam mak ge. Yes, aniu rui kummei Ravguangc aniu ping kadun aniu bam khou tu ram mak ge. Tingmei pum ta thuanc ku bam o, ta acknowledge sw bam o, katuang suaihiam pang rui aniu lungc bam tuang de, aniu gay bam tuang de, lungc gay bam tuang de, aniu thiu la tingmei pum la bam tuang de, aniu khang safety, tapat tu bui ganv khou safety nai bam tuang de. Tiki thu maansei twmei tho. Akhou ramh khat nai rap de the, ai lungc gay de the, puan piu gaymei piu the, ai di the twmei lungning hei aniu khou nai khang khouna de. Tiki thu Ravguangc ta aniu mu mak ge. Aniu tuang panty, nang tuang panty kummei tuang thiak lungc bam tu cho. Aniu pupouc khang pary nai e. Hei ni aniu rui experience sw the. Maansei hei lungcsimei tei pam khan si. Lungcsina, lam nai thuan bam guay ganv khou thu ganv han bam sini lungc gay tha khou ne tha. Daic riu swmei hei guang kan khouna de. Mi hei meic guayna rui na ariu bam kan de. Guangc Uzziah tuang pary khou rui aniu thaylou khou. Hei di sw sui bammeipu, kazanc tatna Ravguangc rui sialoumeipu hei, taanv ta suaimei ganv khou, Ravguangc tuang punishment tei kapanty nai san phangna ryanrana lungc kan e. Nang aniu zauzian zauc khou lungc bam sini, aniu rui na taanvmei tuang thau tei taanv sui taanv khou, Ravguangc ta thuanc kuna lungcmei tuang lulung aniu lungc khou. Ai daic riu sw puni thu Ravguangc ta ai kum thuanc ku dat ngam ni thina. Ai daic riu sw puni thu Ravguangc ta akum acknowledge sw dat ngam ni thina. Ravguangc ta acknowledge sw makmei tuang, Ravguangc ta thuanc ku nuh makmei tuang lulung khou lungc bammei ta tho, relationship kha gay mak khe. Kumna thu akhou daic riu swmei, ta ram sa thu zauc thuakmei, gaeng swmei hei guang kan e tho, ramh khat thu aniu spiritual growth khou suai kei puni the. Mi tei, tingmik kum kachwn thau kan e the, aniu khou suaimei bam puni. Kum zaeng khou rui na, Ravguangc khou tuanc tat tana aniu bam khou, aniu nang rang rui ta bammei tuang taanv na taanv chui the. Ravguangc tuang suaihiam de. Profession bai baina taanv bammei guay, kai gaymeipu bam kandiu, nurse bam kandiu, officer bam kandiu, army sipai bam kandiu, oja sw bam kandiu, dukan duhmei bam kandiu, Ravguangc rui chwnmei khou, Ravguangc ta thuanc ku na aniu ganv ta thuanc ku lung bam khou twmei kariakmei tuang the. Guangc Uzia tuang pary khou rui na aniu theiloumei hei para daihmei the. Gayhakmeipu ta sini, Ravguangc rui nuh makmei tuang taanv ta mi ganv khou suaimei bakmei tei aniu rui how e. Aniu Ravguangc hei zauzian thaymei Ravguangc de. Kakhou kaganv thutna katuanna bam khou, maansei sw zaeng khou aniu taanv suaimei azuh nai de. Kakhou kuaklou khang, suaihiamlou khang kakhou guang dat guang dat bam khou twmei kariakmei tuang the. Sana bammei hei, gandai guay khang na ra mak ge, alau guay aniu khang ni kazauh de. Chabuan guay aniu khang ni kazauh de. Zaeng khou na, aniu ruimei Ravguangc thu, kaganv thutna zauzian thaymei Ravguangc e. Zaeng khou kakhou nana, kata thuanc kuna bam tat nang khou twmei kariakmei tuang the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc na suaihiam daina tiilou si thiu tho, thuanc ku the. Rihmei tuang gaychamv lat tei kumna aniu tuang pastor khou na kumna, tabui ta ta nina cho, tabui ta talou nina cho, tei kumna meic guayna nina kingtow the. Kumna dinclou makmei pastor khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu, katang thangc ta ni gaymei tuang suaihiam tei laa tuang, tingsuang gayna dinc pat ngammei sw diu. Kumna gay the aniu tang hei, tat keyna bam tuang program tei kumna gaychamv tuang sharing tuang kaganv thu mi khou rui na kumna luai lou the. Kumna tau hei closing song tuang kaganv hei nai the. Hymdaih Rukhou 340, Hymdaih Rukhou phay thumhna riakdei tei nai tei kumna worship team tw rui na kumna kaganv hei kumna guangna sw bammei sw diu. Pou, ai nangmei e, nang khwan ai sw, swna nang zauzian khou lwm the. Closing song sw sa khou, mi lu hei swan tang kani tei, aniu tuang Thuankulung Juda Pamei pastor khou tei na kumna khamhmei tuang ravsuai mei na kumna dinglou ni. Pou, ai nangmei e, nang khwan ai swna, nang zauzian khou lwmlou the. Kilwmmei paan rui nang bam khou kuna, nang dang tuanna bam ni e. Zay lulou o, gui gaymei Kaipouc, nang theiloumei cross khou ta. Zay lulou o, ata gui gaymei Kaipouc, nang zay kailoumei bam khou. Nang tan khang ata thau rui patlou o, Ravguangc zauzian baan tan rui. Alungning timna zauc diu, ai ningmei nang khou maan diu. Zay guanglou o, gui gaymei Kaipouc, nang theiloumei cross khou tei. Zay guanglou o, ata gui gaymei Kaipouc, nang zay kailoumei bam khou. Adinai la mata kasini, nang le kadam la samei. Kum swna huayna, Ravguangc nang ta, tuang ta kakum kasw khou. Thuanc ku the, tau thu aniu tuang duan, service tuang duan hei luailou khang, mata khat pi guang kai ta kalum khou. Damcloumei kaipouc rui Ravguangc na daihna thuanc ku the. Nang rui suaihiamlouna kaniw ram khou aniu lung khang, nsuan mbaanv khang, tuzan khang, taanc gaymei azuh hei aniu talou the. Nang rui suaihiamlou khang thuanc ku the. Kummei tiki, sei aniu guang Uzia tuang pari aniu kingmei ganv khou, successful swbui ganv khou, nang ta amu khang, nang ta thuanc kumei hei taanv gayna aniu lungmei tuang ganv ni nai the. Sei kandih khou Christian leaders azuh ruina take it for granted swna, paap tana bammei tuang, syan how tuna bammei tuang, moral tuang chumhmei khou lungh mak bammei leaders azuh rui tuang cham ni sw e. Hei guay ta aniu chuloumei hei aniu khang ni para daihmei the. Aniu lungmei phey kam khou, chiksinna lung bam khang, gay bam khou, aniu success swna bammei ganv khou, aniu ta maansei rui thuanc kuloumei ganv khou, simei hei ana guang e, simei hei na bam e twmei ta ramh thayna aniu lung bam khang, aniu khou ni suaihiamlou o. Leaders swna bammei guay, kadai swna Christian leaders guay, pastors, evangelist, missionary guay khatni aniu suan khwan sini nang bak khou silou e. Thuanc ku the. Aniu Bible pabi ganv khou, Bible tuang pari tei du hakna aniu kakhatlou the. Aniu lung khou thu, aniu thumei gaymei de na kaganv gay khou aniu khatlou e. Kuaklou o. Nang na, nang ma khou aniu tuanna lungc bam khang, nana lungc bam khang, ta thuanc ku tatna lungc bam khang, nang khou suaihiam nei da bi tuang the. Thuanc ku the, sei tuang duan di hei kahaw rau khrui luaimei ganv na khalou e. Lu lat sa salou kamei, kalumlou kamei, nang tuang lat pa palouna kathaylou kamei guay di hei nang rui suaihiamlou puni the twmei nunc gay bi tuang the. Thuan hapta sansanmei khou, kaikhun khou bammei pu guay, pui guay, katang katan bai ta bam nuh e. Alau thiam thau guay, college kuna bammei, school kuna bammei, kaina nunc swmei guay ni exam hei na guang the. Tau ta exam tina bammei ni nai the. Meic guayna khou pum guay rui gaymei, ningting zauzian gaymei ni tiilou tho. Nang tuang safety meic guayna khou tiilou kha rui tho. Nang ba salum tuang the. Guang dam tuang Sunday kata gayna tuang nang masan, aniu pumna nu guay, khouna bammei, kaikhun khou bammei guayna khou nang bang si karui rap tuang the. Hei guay hei thuanc kuna, Kaipouc Jisu Khrista khou nei tuang e. Amen. Amen.